Sloba šokirao svojom izjavom. Kada je mama dolazila na roditeljski, iskreno bilo me je sramota. Pevač Slobodan Radanović u više navrata u zadruzi je isticao da je ponosan na svoju porodicu, pa se jednom priznanju mnogi nisu nadali. Međutim, on je odlučio da to otvoreno iznese. Sloba je otvoreno govorio o tome koja je najvažnija stvar koju je naučio od svoje porodice, u odnosu roditelja i dece. Mene je mama rodila sa 40 godina i hvala joj što je odlučila da me rodi. Kada je dolazila na roditeljski, mene je iskreno bilo malo sramota, jer me pitaju zašto mi dolazi baka. Osjećao sam se čudno. Teže je hodala jer je operisala kuk. Iskreno je govorio Sloba o svojoj majci Draginji. Kada sam porastao u srednjoj školi i shvatio kakvu majku imam, onda me je bilo sramota što me je bilo sramota u tom trenutku, završio je on.